oblačno. Odi čerka, sedi se. Odi. Joj, baka, kaj pa pri tebi lipo diši. A kaj misliš da je baka tebe bi čekala, a da ne bi kolačica spekla? Gled, kaj sam ti napravila. Ugled. Ha? Kaj si lačna? Buš si pojila? Bum, baka, ali pokle. Tebi reči, a kaj ti to dilaš? Čerka, pa kaj si pozabila, vani je sav posao gotov. Više, bari ni takoga teškoga posla. Ja sam sve pospremila i sad se prilijevam za Božić. Gle, u vani je već zima, a ja si dilam svoj luster. Znaš da za Božić tvoja baka navik znat stola, visi luster, a ondarić je nakinčen s rožicami. Joj, baka, ja tebe od malih nog gledim kak ti to dilaš. A ne bi ti meni onak prah navčila, tak da ja pokne moram pokazati svojimi pucicami. Čerka, pa ja bom tebe navčila, nekaj. Samo, znaš, bom ti povidala, ja ti nimam više čude slame. Luster ti se, naš, dila si slame. Pa denes ti kombaj se požaje i tu slamu zbalja i stisne, a onda ti meni, znaš, gle, malo mi ostalo pop, kaj mi je kum Miško zi srpom malo požveo, znaš. Čuj, baka, ja sam se nike zmislila. Kaj si se četka zmislila? A kaj ne bi ove slamčice bile dobre? Čekaj, znaš, slabo vidim, čekaj. Tere slamčice, kaj ti to imaš? Joj, joj, kak su lipe šare. A moguće bi se dalo, čekaj da vidim. Kaj imaju ljukincu? Bog me imaju. Buda čerka, to bi moglo dobro dojiti. Samo znaš kaj? Ova, sad si buš lipo napravila, složi si četiri skupa i četiri buš zavezala. Viš, gled, ovak, da ti baka pokaže. Tak buš napravila četiri i česte četiri buš potegnila špagu. Znaš, evo, baka ti bi odrizala konček, makar to ti se pridilalo spredi, znaš. Ljudi su ti preli na polovratu i konoplu sijali, ali danas ti to više nigdo ne bilo. Čuj, baka, a kaj se ti sjećaš ona legende o Janici? Priča, Teru, sam ti povidala. Je, kak se ne bi zmislila? Čerka draga, Janica ti je bila mlada, lipa pusa. Pucica najprije klehce, a pokle je već zrasla u pucu, ne? Prisuti ljudi teško živili. Jedi, deca, kletica i dečeci su hodili na pašu. Povidaju da je Janica bila tak lipa, duge, črne lasi, ova, doriti i mala, a oči plave kak lan. Lipa, svi su ugledili. I tak ti ona isto išla na pašu, priti se na pašu hodilo čerka skroz do sesve. Znaš, to su ti deca hodili bosi, nisu imali ni škorice, ni cipelice, niš nisu imali. I tak ti ona išla za svojimi dečkim pucami, ravno ja ti još znam isto kam je išla iza krčine na travnik. Znaš di ti je briju krčina, eta. I sve je bilo dobro, ali imala jednu takvu vražu kravu, Tera je zašla nutra u tu krčinu. I kak ti je ona zašla nutra, stala je na nike oštroga. Joj, tak ju je zapeklo. I onda ti je, ni znala mamkaj, dok su povidali da je stala na kačinu kost. Znaš? Pa čekaj, baka, pa kaj ni vidla? A kak bu vidla zlato moje kad je nutra kavna voda? Znaš, to ti je bila žabokrečina. Tam su ti se krave malo diteri put napile vode. I onda ti je došla domov. Znaš, deca su ti bili pri stragu, čači i mami. Bila je stragu povidat da ju nike voli. Misla je, to mu prešlo, ne? Ali nije prešlo. Drugi dan je počela šepesat. Sve bolju je bolilo. I onda ti je bogme se već s kreveta nije mogla stati. Noga joj je počrlenila, natekla. I onda je mama rekla, Jano, pa kaj je s tobom? Kaj je s tobom? Ona je rekla, mama, to me tad jako boli. I onda ti, kaj budu, doktoru,
ali za doktora je trebalo pines. A stari čača je bio gazda pri njiži. Pines nije bilo da si ti imao za doktora, za fiškalja, znaš. I onda ti je stari čača, a već je počelo, dohajalo je, pokre sestre ti dohaja i božično vrijeme. Nikola, znači Nikolije, Krampus, Sveti Nikola, Barbara i Lucije. A od Lucija ti se dilalo, to kaj ti mene pitaš, kinč. Kinčilo se je da bi se hižica nakinčila za Božić. Nije bilo bora, skupili sami. Neki su ljudi napravili sebi od šlajer papira rožice, pa su ovak Isuseka nakinčili, smrekom u kitu su dili i tak ti je zlato bilo i prijanici. I počeli su ti hoditi k njoj jezine parice, jezini pari, tak kak tvoji koliko si ti stara. Znači tak su ti došli k njoj i pomalo su ti to dilali. A je onda stari čača vidio da Janica s postelje ne more, a isto je njim dilala ta luster i onda su ti prodo ti je teličku, si svoje štale dao teličku i rekao ti klece mora iti k doktoru. Janicu su odvrali doktoru, ali ti je doktor rekao ovak. Nažalost, pomoći nema. Janica je zatrovala svoju krv. Baka, pa kaj se od toga mora mriti? Ja, čerko, prije su ti deca mirali više od takvih stvari. Kad si dobio sušicu, onda je bilo gotovo. Nikak denes, kaj se ide doktoru. Dopelali su Janicu domov i man ti se pod riju počulo da je Janica bezbetežna. Svi su bili žalosni, ali nisu joj htjeli pokazati pred njom reći da znaju da je već njoj pomoći nije, znaš. Tak su ti dečki i puce svaki večer hodili i tak kak sad mi dvi dilali luster i dilali kinč i dohajal ti je Božić. Znači, vrijeme je teklo i luster su napravili, večer prije badnjaka je bio gotov. A Janica je u ruki imala viš ovakvu rožicu i gledila je i rekla je, joj, kak je meni lipo, kaj bomo svi skupa slavili, kaj budemo se molili, kaj bomo išli k maši. Ali jutro na sam badnjak, mama je otprla komorku, a Janica oči zaprte, a vrućici je samo ovak, gle, čerka, tak držala rožicu. Janica je za navi zaprla svoje oči. Joj, baka, kak je to tužna priča. A kaj je bilo pokle? Zlato moje, pokle su ti se, ha, pokle. Pokle su Janicu zakopali i svi su se još plakali. Ali njezini puce, dečki, su rekli ovak, dokod smo mi živi, nigda ne bomo pozabili Janicu i luster. I dokod bomo mogli, mi bomo svojoj deci, a ta deca svojoj deci, povedali priču o Janici i o lusteru i navika bomo za Božić dili. I zato ti još denes v teroj hiži kaki primeni luster stoji, tak da znaš. Čuj, baka, ja sam čula na Andriju još na njih živi ona baka kada ima 105 lit. Ja, istina ti je to. Da je Bog još čuda i zdravlja, znaš kak je to lipo. Viš, denes ti i mladi mreju, ali gle, ha, to ti je tak, hvala Bogu da je živa, ne? Baka, a bi ti meni neke obećala? Čerka, sve na svijetu tvoja baka ima tak tebe rada da ti mu sve na svijetu obećala kaj god hoćeš. Baka, a buš ti tak dugo isto živjela kak i baka Zrija? Zlato, ja sam Zrija, ali ti ja to ne morem obećati. To ti samo dragi Boge zna dobro, kada prešao na njih svijet. Zlato, ja ne morem znati kad bi on rekao, ajde, ideš. Ali znaš kaj ti bi rekao? Ti meni zato moraš obećati. Kaj baka? Da ovo, kaj sam te denes navčila, da to pokažeš jednoga dana svojoj deci, a tvoja deca svojoj deci. Tak da nigda se na svijetu ne bi zatrlo niti ova priča o Janici, niti o flusteru.
bom baka. E da, gdje da te baka puši? Ha? Pogled, čerka, kaj nekak je lipi. Baš je. E, sad mi ga pomori, gori obisiti. Tu, baka. Tu na čalo gori, znaš, ovoj kaj sam mala. E, tak bu undo čeko s tvojom bakom Božić. Baka, tu mi fali još jedna rožica, te mi ju zaveži. Niš ne fali, čerka, niš ne fali, pogled, tu je. Viš, sad ju bomo zavezali, da vidim kakav je. Ja, meni, moj visi, a i tvoj je gotov. E, tak bu undo čeko s tvojom bakom Božić. Ja mu svojega Bog me u školu odnesla. Joj, pa je baka sad srećna.